Assalamualaikum anak-anak. Kita kembali berjumpa dalam video pembelajaran tematik subtema 2. Dalam video kali ini kita akan sama-sama belajar tentang manfaat hewan bagi kehidupan manusia. Tujuan pembelajaran kita kali ini. Yang pertama, siswa mampu memahami manfaat hewan dalam kehidupan sehari-hari. Yang kedua, siswa mampu menjelaskan manfaat hewan bagi kehidupan manusia. Anak-anak, ternyata ada banyak jenis hewan di sekitar kita. Yang pertama, hewan ternak. Hewan ternak itu adalah hewan yang bisa kita ambil manfaatnya atau hasilnya. Contohnya ayam, bisa kita ambil telurnya atau dagingnya. Sapi misalnya, bisa kita ambil susunya, dagingnya. Lalu kambing, bisa kita ambil susunya dan kita makan dagingnya. Nah, yang kedua, hewan yang hidup bebas di alam. Misalnya kupu-kupu, capung, dan hewan buas. Hewan buas adalah hewan yang tidak bisa dipelihara ya, karena berbahaya. Ada beberapa hewan buas yang dilindungi oleh pemerintah agar tidak punah. Contohnya seperti harimau Sumatera, buaya, dan singa. Nah, yang ketiga, hewan peliharaan atau hewan kesayangan. Misalnya kucing, ikan, burung, dan lain-lain. Ayo, siapa yang di rumah punya hewan peliharaan? Dijaga baik-baik ya anak-anak. Berikut adalah manfaat hewan bagi kehidupan manusia. Yang pertama, sebagai bahan pangan atau makanan. Yang kedua, hewan dapat dimanfaatkan tenaganya untuk mempermudah pekerjaan manusia. Yang ketiga, sebagai hewan peliharaan. Dan yang keempat, sebagai bahan sandang atau pakaian. Nah, Bu Guru jelaskan satu persatu ya anak-anak. Manfaat hewan yang pertama yaitu hewan sebagai bahan pangan atau makanan. Contohnya ayam, sapi, kambing, dan lebah yang menghasilkan madu untuk kita konsumsi. Yaitu hewan dapat dimanfaatkan tenaganya untuk membantu mempermudah pekerjaan manusia. Contohnya nih, kerbau atau sapi biasanya digunakan petani untuk membantu membajak sawah. Ada juga kuda. Kuda biasanya digunakan untuk membantu mengangkut barang-barang berat. Kuda juga bisa sebagai delman untuk mengangkut manusia. Manfaat yang ketiga yaitu hewan dapat dijadikan sebagai peliharaan. Contohnya banyak nih anak-anak. Ada kucing, ada yang memelihara ikan, ada yang memelihara burung, dan lain-lain. Manfaat hewan selanjutnya yaitu sebagai bahan sandang atau pakaian. Contohnya ada domba. Domba itu kan menghasilkan kain wol yang dapat digunakan atau dijadikan untuk pakaian. Yang kedua ada ulat sutra. Ulat sutra dapat dimanfaatkan untuk menghasilkan kain sutra. Oke anak-anak, kesimpulan untuk pembelajaran kita kali ini adalah hewan merupakan salah satu makhluk hidup yang wajib kita jaga dan wajib kita lestarikan keberadaannya. Nah, mulai hari ini, yuk sama-sama kita jaga dan kita lestarikan hewan supaya tidak punah. Hewan-hewan telah memberikan banyak manfaat bagi manusia. Kita seharusnya dapat memanfaatkan hewan dengan bijak demi keberlangsungan kehidupan hewan untuk masa yang akan datang.